Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Birheng pepanuanan ning Ginu, memalen keka, keka ring tau. King panaun sala at grasya ne bang alingan. Manualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyu. Pagamu-amu mi keka king lupigan ne sa ning Dios, at ika prinsipi ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios, patalandungan ne king impyerno si Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami mipnung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat ing pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la ring miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kanit kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sa pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen Maria. Indu ning Dibina Grasya, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Padre Pio, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Lukluk tamu pu. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan da ri Teresa Lingad Co, Mrs. Anita Canlas and family, Sibal and Sibug family, Antea and Danea Sablan. Para king aldo rang kebaitan di Mariano Que, Asuncion Ramirez, Pai and John Patrick Ramirez, Mr. and Mrs. Ismael Ilagan. Para king makapasubaling kapagnasan da ri Jose Pepe Hizon, Elmer Let Villarosa and family, Paulo Pineda, Anicete family, Mr. and Mrs. Julius Cesar Anicete and family, Michelle and Angel Abarquez, Marisa and Michael Sibug. Para king malagwang kapaldanan da ri Joel Miklat, Aurora Bautista, Rosalina Cunanan, Fernando Mijares, Mike Jedelric David, Corazon Siopongco, Chona Sibal Parungao. Yabe tala naman king kekatamung panalangin ding kaladua da ri Alejandrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leon, Aurea, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Antonio, Dionisia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Salome, Lucas, Consuelo, Dennis, Lilian, Isabel, Bernardino, Carmen, Esteban, Servando, Maria Rosario, Ernesto, Ricardo, Candelaria, Ricardo Jr., Judita, Bartolome, Pacifico, Lucia, Spencer Bailey, Lamberto Jr., Onofre, Mercedes, Jose, Lolita, Conrado, Narciso Sr., Angela, Mario Sr., Trinidad, Felicito, Glicerio, Pepito, Ireneo, para king keyang 9 days, at ding mal dang kaladua king purgatoryo. Ding pung mass sponsor, Teresa Lingad Go, Manuel and Regina Sibug. Talakad tamu pu at kanta taya ing dalit a pamuklat. lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Ngening aldo iti August 15, pagselebran taya ing solemnidad ning pangadala na banua ning Birhen Maria, kaladua't katawan. King kabitisan na ning Indu tamu a midala banua kaladua't katawan, ibili tala ngeni ding kekatang bitbit at daralan a personal a kaidunan king Dios kaniting banal a misa. Ganakan tala ngeni king lub tamu. At bang kanita pagramdaman na ning Ginu ing kekatang panalangin, kapamilatan na ning masikanan a pamilatan ning Our Lady of the Assumption, agdanagnan yagkas ta pa ing kapanisian karing depatan tang kasalan king milabas. Itang ampu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, dela me banua i Maria king kayang katawan at kaladua, ban makirake king lubus nang tagumpe i Jesus a Anak mu king kamatayan. Iti uli na ning keti king yatu, mitmung kababan yang sinuyu king tangka mu anting mumunang dili karing sinalpantaya. Ipagalum mu kekami ing kayang kapagsadyan manalig king kekang kaburian, ba mung alupig ing dewakan at kamatayan, atyu kekami at ataid alang kasasagkulan, kambe nang Maria king tula mung alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Mibuklat ya ing templo na ning Dios karing banua, at akit ke ing kaban a lulanan na ning keyang kasunduan. Kanita linto ya king banua ing metung a makapagmulalang tanda. Metung yang babaing makaimalan king aldo at makalukluk babo na ning bulan. At atin yang 12 batuin ing korona na king buntuk na. Malapit yang manganak, inya sinaingsing ya at kukulisak king pamiramdam na. Atin pang metung a tanda a linto king banua. Metung yang maragul at malutung dragon. Atin yang pitung buntuk at 10 sagu. Balang buntuk, atin yang korona. Keladkad na la king iki na ring katlung dake karing batuin na ning banua at bildug na la king yatu. Kaybat na nita, tinalakad ya arapan na ning babaing malapit nang manganak, ba neng kanan ing anak kabud mibait ya. At menganak yang pungul a lalaki ing babai. Dapot ating sinamsam king anak at dela ne king Dios at king keyang trono. Ing anak a iti mitagulaling yang maging ari karing sablang bansa king kapamilatan na ning pamalukang bak. At tinaplad ya ing babai papunta king disyerto, king lugar a sidya na ning Dios para keya. At dimdam ke ing metung a siwalang masikan a ibat banua, nganang sinabi, "Dinatang na ing pamagligtas na ning Dios. Pepakit ne ing keyang upaya antimong ari, at ing upaya na ning keyang Kristo." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. King dane mung wanan ing keyang reyna karin ne man, gintung dalise la ring alahas na. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Makiramdam ka, o babaing maging reyna. Tingiran mu kakung amanu, kekang kamag-anak at kekang kabalen, keka la ngan kalingwan. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Bustan ing leguan mung tagle yang pagnasan ning ari, ya ing Ginu mu, iya pamintuan me. Ing reyna makatalakad ya king dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Miras la kambe ning tula at saya, at dela no king palasyu ning ari. Ing reyna makatalakad ya dane mung wanan, makapiblas yang gintu. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing katutuan, sinubli yang mebie i Kristo, at ya ing katunayan, king ding mete, subli la namang mie. Uling nung makananu king kapamilatan na ning metung a tau dinatang ing kamatayan, king makanyan mu namang paralan ing pamanyubling mie datang king kapamilatan na ning metung a tau. Uling king pangayagum da reng tau kang Adan, mete la. King makanyan mu namang paralan ding tau, subli lang mie, uli na ning pangayagum da kang Kristo. Dapot, ing balang metung king sarili nang kabilian, i Kristo ing mumuna kareng sabla, kaybat detang makayagum kang Kristo king oras na ning keyang panyatang. Kaybat na nita, datang na ing kawakasan, at sakupan na lang Kristo ring sablang mag-ari, manungkulan, at makikiapayan, at ibie ne ing kayarian king Dios a Ibpa. Uling sukat yang sumakup i Kristo, anggang e na la asambut ning Dios ding sablang kasalang na, at ibili lalam nang upaya. Ing katataluan a kasalang, asambutan na ya ing kamatayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Maria midala ya banua, at ding anghel ning Dios kinulisak la king tula. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ginayak ya i Maria at marapal yang minta king metung a balen king kabundukan na ning Judea. Minta ya king bale nang Zacarias at dininan neng mayap a oras i Elizabeth. Inyang dimdam nang Elizabeth ing pamagmananu nang Maria, linuksu ya ing anak king atyan, at i Elizabeth mikatmuan king Espiritu Santo, migsalita yang masikan, ngana: Mapalad ka karing sablang babai, at mapalad ya naman ing anak a mibait keka. Makananu kung pengaintuliran ing dalawan na ku ning indu ning kanakung Ginu? Uling, kabud dimdam ku ing kekang pamagmananu, linuksu ya ing anak king atyan ku king tula. Mapalad ka, uling peniwalan mu king ing balita na keka ning Ginu mipaltutu. Nganang Maria, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu, magsaya ing kaladua ku uli na ning Dios a kakung Talapagligtas, uling e na ku kelingwan akung maluka nang alipan. Manibat ngeni ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli ning mangaragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ing lagyu na. Kalulunusan na la ring makitakut kaya, karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya nang takde at simbulat na la ring mangatas a lub ketang kapalaluan na ning karelang nasa. Bigsak na la ring ari ibat karing karelang tronu, at ding atyu king kababan, ilang tinas na. Pepakabsian na la ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakuan na lang alang darala ring mabandi. Tiparan na ing pangaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ba neng saupan ing Israel a balen na. Pepakita na ning pakalulu i Abraham at ding sablang palipi na. At inabayanan neng Maria i Elizabeth kilub da ring atlung bulan, kaybat na nita minuli ne. Kapatad, ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu ta pu paike king kekatang reflection, manalangin tamu king Banal Espiritu for His enlightenment. At nga tamung manalangin, O Banal Espiritu, datang na ka kapamilatan na ning masikanan a pamamilatan ning milalablab a lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Amen. It is said that one of the finest tourist spots in India is Taj Mahal. TAJ, Taj. I hope I am correct in its pronunciation, Taj, TAJ, Mahal. As in Tagalog, mahal, MAHAL, Taj Mahal. It is translated as the Pearl of the Palace. The Pearl of the Palace. That's the meaning of Taj Mahal. And it is a favorite place for tourists to see. Mitalakad ya ini kapamilatan na ning metung a Mughal emperador ning India, a ing lagyu na Shah Jahan. Shah Jahan. Obat pepatalakad ne ini? Kasi anyang ing asawa nang Prinsesang Arjumand, babait ne ing kalabing apat nang anak kaya, mete ya. She died while giving birth to their 14th child. At uling kaluguran ing kaluguran nining emperador ining asawa na ngeni, melungkut ya, migmalun ya. He is unconsolable. At uli nita, minisip yang paralan to perpetuate the memory of his beloved wife. At oyni pin, he summoned a great architect from Persia. And he told the architect, "You must build an edifice that is one most perfect, one perfect thing in the world." Ing edipisyu, ing building a gawan mu, Para king kanakung asawa, ya pin itang pekamasanting dili keti king yatu. O ita pin, linto ya ing Taj Mahal. An ivory white marble edifice embroidered with flashing jewels. And it is a favorite tourist spot of artists and writers up to the present, because they see this as an enduring monument to love. Asambit la ke pu ining istorya ngeni, bang kanita asilip taya kening istorya ngeni, ining beautiful love story ngeni, ing lugud ning Dios king ima na ning kayang anak a Jesus, i Mother Mary. Lelangan ne ining babai ngeni, most immaculate, malinis, before, during, and after her birth. At gewa neng pekamababa lub dili karing anggang lelangan. Tandanan taya itang pamandalo na ning Anghel Gabriel karin king Nazareth. Pintalan ne, binisita ne ining babai ngeni, at ngana, "Hail, full of grace." Kaybat na nita, mipagmananu la, "Baluan mu," ngana ning anghel, "tinubud na ku ning Dios keka, para sabian ku keka, ing ika kumagli ka, at ipanganak me ing metung a lalaki." Ngana ning Indung Birhen, "Makananung malyari iti ngening aku metung kung dalaga?" Lilungan na ka ning Banal a Espiritu. At ing anak a mibait keka, maging yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Ista't man e na lubus-lubusan aintindian ining sasabian na ning anghel, pekibat nang Maria kaya, "Behold, the handmaid of the Lord, be it done to me according to thy word." Marapat na wa kanaku agpang king kingkas mung amanu. Yang sasabian mung yan kanaku. Ya pin pu ing fiat nang Maria. Ya pin ing "Thy will be done," ngana wari Mother Mary kening Archangel Gabriel a pepatilip kaya. Nya pin, itang kababan lub nang Aitang Maria, dela ne angga king lalam ning krus, karin king bunduk ning Kalbaryo. And to complete the love of God for this woman, for this mother of his son, e ne pepatakman kamatayan. Dela ne king ligaya banua kaladua't katawan. To complete the beautiful story of God's love for this obra maestra na, a yapin ing Indung Maria. Ngening aldo pung iti, anti na pin ing balu tamu na, ing pagselebran ning Indung Santa Iglesia ining dogma na ning pangadala na banua ning Indung Maria, a dineklara nang Pope Pius XII ketang November 1, 1950. Ita mu man, nung pakiapusan taya ing Indung Maria ketang kababaan nang lub, ketang pamamintu na king kaburian na ning Dios, datang ing aldo, kalupa na, makapakiagum tamu kaya, makapakiabe tamu kaya karin king ligaya banua. Marayu, potang datang na ing tauling panaun, nung alimbawa man, mete ka ngeni, at minta ka karin, kaladua ka, datang at datang ing aldo, potang tauling panaun, ing kekatamung katawan, makiagum ya king kekatang kaladua. At kalupa nang Mama Mary, a ngening aldo a iti pagselebran taya king pangadala na banua kaladua't katawan, makanyan mu naman ing mapalyari kekatamu. Amen. Talakad tamu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King saup nang Mariang Indu tamu, miyabe-abe tamung manalangin king Ibpa tang atyu banua, ban balikdan na katang mitmung lugud itang kayang talasuyu, at gawang mangaragul a bage kekatamu. Ing pakibat king balang kaidunan, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Itang pu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, ipakit ne ing keyang lugud kareng anggang matampang sinuyu keya, at ing mamatawad nang pakalulu karing mikulang keya, at king metung at metung. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, ipakit ne ing keyang upaya at paglualu no ring taung mapagkumbaba at madadakurak, at ipayabut na kekatang ing luguran tala't galangan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, ibie na kekatamu ing kapagnasan at sikanan tupad kareng keyang amanu, kareng bie tamu, aldo-aldo king mitmung sigasig at saya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, dinan na katang kamalayan king kalukan ding kekatang pusu, ban akat mu na katamu king keyang kamulug, pamananggap karing tau, at pamaglino karing kalulu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu, daptan nang Ban ing Ginu daptan nang ating pakan karing danupan, at ipayabut karing tau at karing masikanan na niting yatu, ing ibie ra king balang metung ing karampatan nang dake king bandi na ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Ginu idala no ring anggang pakamalan tang meyangu a bie king keyang karinan ning alang anggang ligaya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Dios, kaniting kapiesta ning pangadala na banuang Maria, ipanalangin ming katmuan mu kami karing sablang mayap a bage, ban panuanan mi ya ing banal mung lagyu, kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, at ning kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu ming Dios, karing tanda na niting tinape at alak, bibili mi ing kekeng sarili, ban gamitan mu agpang king kekang kaburian. Uling binie me ing kekang Anak king yatu, antimo nung makananu i Maria misan binie ne kekami. Bustan mung atuklasan na ning yatu ing pangatyu nang Jesus king mapakumbaba ming kasuyuan, king pamagkapilit ming lumupig king sablang dewakan, at mitalakad king kekang yatu ning bie at kapanayan. Daptan mu sana reting maulang bage kekami, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sugad at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit, at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngening midala ya banua ing Birhen a Indu ning Dios, ing umpisa at larawan na ning Santa Iglesia, king kayang kaganapan mirinan kapanayan at kaligayan ing pamakiagum mi keka. E mu pepaburen ing dumalan yang kasiran ing katawan ning Birhen a migdala at sinese king kekang Anak, ing Ginu ning sablang bie, king ligaya ning pamikatawan tau. Uli nita, kambe ring sablang koring anghel karing banua, dalit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalan pu ing ipabanalan mu sa deting ain king aslag ning Espiritu mu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para king sablang tau, ban keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanak. Pasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapangbaba ming pagamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu at ban miganap ya sa king lugud. Kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo, Pasiano kekaming Arsobispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan baging lub tamu, ganakan tala ring bitbit at daralan a personal tamu king Ginu kaniting banal a misa. Ganakan mu la naman ding anak mung di Pepito, Alejandrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leon, Aure, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Salome, Antonio, Dionisia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Lucas, Consuelo, Dennis, Lilian, Isabel, Bernardino, Carmen, Esteban, Servando, Maria, Rosario, Ernesto, Ricardo, Candelaria, Ricardo Junior, Judita, Bartolome, Pacifico, Lucia, Spencer, Bailey, Lamberto Junior, Onofre, Mercedes, Lolita, Conrado, Narciso Senior, Angela, Mario, Trinidad, Felicito, at Glicerio. Inaus mung meko keti king yatu. Anti ning king binyag, mete la kambe nang Kristo, milakan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligayang arapan, pakalulun mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga bang kambe ning Nune a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe nang apostoles, at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian, king kekaba ning panaun, purian daka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka Ibpang mayupayang, kagum ning Espiritu Santo, purian daka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa, miglalang kekatamu ngan. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginung Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian, keng bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Ing tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mipnung lugud at kapasalamatan ing kekang dibinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan babalut ne ing katawan ku at kaladua, manggaman kapilan. Duruku kung mipnung pakumbabang kapasalamatan at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panlualu mu ku at ding pakamalan ku. Kapamilatan niting makapasubaling tatak at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan a Ibpa. Bie mu ing pakalulu mu kareting masakit a panaun, kaluguran a Ibpa. Daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua ampon pangadios ning kekang lusuk kaluguran a Anak, king pamamayad para king karing kasalanan ning yatu ampon para king kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, ike sanang tatanggap kaniting sakramento ning kaligtasan, ipatnubayan ke sanang papunta king ligaya banua, kapamilatan ding panalangin ning Birhen Maria. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pupuri, pupuri sa Panginoon, ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Misa mayari mi kayu king pamikakalugud. Salamat king Dios. Birheng pepanuanan ning Ginu. Gra grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalengke ka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santunan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala't grasya de bang alingan, ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu't kalam na, king bale yang manyad saup keka, mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu't kalam na, king bale yang manyad saup keka, mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Indu ning divina grasya, e mu isaup ku